Diolch ni wedi o. Diolch yn idio Dduw am y fraint yma unwaith eto gael dod ger dy fron ac yn cyflwyno'n hamser i ti, gofyn i ti drigyrhau wrthym i dywallt ysbryd glân arnom tyrdi'n plith. I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant yn harglwydd Iesu Grist. Amen. Dewch ni ddechrau trwy gan i Carol rhif 4. Cesolwg ar fy Iesu yn wyneb cariad Duw, gweld dyn yn ei drieni heb obaith am gael byw. Carol rhif 4 gen i sefyll i'w chanu. Croeso i'n gwasanaeth. Ar ôl yr oedfa, fe fydd na luniaeth ysgafn drws nesaf yn y neuadd. Fe fydd ein cwrdd gweddi misol
sydd yn cael ei gynnal ar y 3 nos Iau o bob mis, yn cael ei gynnal nos Iau yma, sef Rhagfyr 19. Felly, nos Iau sy'n dod hanner awr wedi 7. Drws nesaf yn neuadd fydd yn cwrdd gweddi. Hefyd na gosau nawr fe fydd ein gwasanaeth nadolig, croesawu'r nadolig, yn cael ei chynnal ar Rhagfyr 24. Felly, chwarter wedi 11 o'r gloch y nos, yn hwyr iawn yn y nos, a'r bwriad yw gorffen chydig bach ar ôl hanner nos i groesawu'r nadolig. Felly, yn gobeithio fydd yr oedfa'n fyw ar y we hefyd. Hoedfa nesaf, prynhawn Sul am hanner awr wedi 3. Nawr wrth i ni gymryd y casgliad, gwyn ni ganu tra'r un heistedd Carol Rhif 9. Bydd am darlleniad o drydydd epistol Ioan, 3 Ioan ac am ei dim ond 1 penod sydd. Byddwn ni'n darllen y benod gyfan. Trydydd epistol Ioan, dechrau'n yr adnod gyntaf. Yr hyniriaid at yr annwl gais, yr hwn yr wyf yn ei garu mewn gwirionedd, yr anwylid, yr ydwyf yn bennaf dim yn dymuno dy fod yn llwyddo ac yn iach fel y mae dy enaid yn llwyddo. Canis mi alaw yn ychais yn fawr pan ddaeth y brodyr a thystioleithi am dy wirionedd di, megis ac yr ydwyt yn rhodio mewn gwirionedd. Mwy llawenydd na hyn nid oes gennyf, sef cael clywed bod fy mhlant yn rhodio mewn gwirionedd. Yr anwylid yr ydwyt yn gwneithir yn ffyddlon, yr hyn yr ydwyt yn gwneithir tuag at y brodyr a tuag at ddieithriaid, yr rhai a dystiolaethasant am dy gariad, di gerbron yr eglwys, yr rhai os hybryngu fel y gweddau i ddiw, da y gwneud. Canis mwyn ei enw ar eithant allan heb gymryd dim gan y cenhedloedd, ni a ddylem gan hynny dderbyn y cyfryw rai fel y byddom gyd gynorthwywyr i'r gwirionedd. Mi ysgrifennais at yr eglwys eithyr Diotreffes, yr hwn sydd yn chwennych y blaen yn eich plith hwy, ni dderbyn ddim ohonom. Oherwydd hyn, os deiaf mi a ddygaf ar gof ei weithredoedd y mae efe yn ei gwneithir, gan wag siarad i'n herbyn a geiriau drygionus, ac heb fod yn fodlon ar hynny, nid yw efe ei hun yn derbyn y brodyr a'r rhai sydd yn ewyllysio, y mae yn ei gwahardd ac yn ei bwrw allan o'r eglwys. Anwylid, na ddilyn yr hyn sydd ddrwg, ond yr hyn sydd dda, yr hwn sydd yn gwneithir daioni o ddew y mae, ond yr hwn sydd yn gwneithir drygioni ni welodd ddew.
y mae I Demetrius air da gan bawb a chan y gwirionedd ei hun a ninnau hefyd ein hunain y dim yn tystiolaethu a chwi a wyddwch fod ein tystiolaeth ni yn wir. Yr oedd gennyf lawer o bethau i'w hysgrifennu, ond nid wyf yn chwennych ysgrifennu ag inc a ffyn ata ti. Eithir gobeithio yr ydwyf gael dyweled ar fyrder ac ni am ddiddanwn wyneb yn wyneb, tangnefedd I ti. Y mae'r cyfeillion idd anerch y cyfeillion wrth ei henwau. A byddai bendith Duw ar ei air sanctaidd ef. Gadewch i ni nawr droi at ein harglwydd mewn gweddi. Diolch yn I ti unwaith eto o Dduw am y fraint yma cael dod ger dy fron yn dod trwy enw ac heiddiant dy fab yn gwaredwr yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni yn diolch am y ffordd iachawdwriaeth, yn diolch bod ffordd wedi hagor fel bod rhai fel ni yn gallu dod ger dy fron, yn dod i'th bresenoldeb yn hyderus ac eto yn ymwybodol ein bod yn dod ger bron yr holl alluog. O Dduw, I ni yn dod yn hyderus gan ein bod wedi ein gorchuddio'n llwyr a chyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist ei hun, ac ein bod yn berffaith yn dy olwg. O Dduw, I ni'n gwybod mae nid ein perffeithrwydd ni yw hyn. I ni'n gwybod pa mor hawdd yw pa mor sydyn I ni yn troi o'r naill ochr i'r llall. Pa mor hawdd yw I ildio I demtasiwn, ac I ni yn dy adael di lawr yn gyson. Ac hyn o Dduw I ni yn llawenhau ein bod fel rhai sydd yn bir lan yn dy olwg gan dy fod yn edrych arnom ac yn gweld ni fel rhai sydd wedi gwisgo clogyn cyfiawnder yr arglwydd Iesu Grist. Ac I ni yn diolch I ti am hyn, yn diolch bod ffordd wedi ei ddarparu a bod modd I bechaduriaid cael ei galw yn blant I ti. Ni yn diolch I ti o Dduw am yr amser yma o'r flwyddyn lle ni'n gallu llawenhau a canu dy glodydd dy fod wedi anfon dy fab I fyd fel hon. Ac yn diolch bod gobaith wedi dod, bod goleuni wedi dod I fyd sydd yn llawn tywyllwch. Ac eto o Dduw I ni'n gweld yr oes I ni'n byw ynddi ac fod tywyllwch ym mhob cyfeiriad bod na ddifaterwch ynglyn â materion ysbrydol. Ac yn gweddio Dduw bydd goleuni y cyfnod yma, yr efengil yn llewyrchu yn ein gwlad ni unwaith eto. O Dduw, I ni yn gofyn I ti roi ffydd ni I gredu ac I ddisgwyl y gellu di ddychwelyd unwaith eto un plith. Madde ni os I ni wedi dod i'r oedfa hon heb ddisgwyl ymweliad mawr o ddifri. O Dduw, madde ni nad ydyn ni yn disgwyl i'r ysbryd glân I weithio yn rymus yn ein plith ni, ac I weld rhai yn dod o'i tywyllwch I oleuni yr efengil. O Dduw, rho'r disgwyliadau hynny I ni. Ym mhob oedfa, I ni'n cyflwyno'r oedfa hon ac trwy gydol y dydd yma ac ar hyd a lled ein gwlad, I ni'n cyflwyno ein cwrgweddi nos Iau ac yno Dduw ein oedfa arbennig ar noswyl y Nadolig, I ni'n cyflwyno'r oedfa honno I ti ac yn gweddio am rai I ddod i'r oedfa yma ac yn ein helpu ni yn ein haddoliad ac I ddyrchafu dy enw. Ac hefyd o Dduw y bydd na rhai yn ymuno ar y we ac yn gwrando ac y bydd y gair yn cael effaith ac yn dwy'n ffrwyth ac mae ti fydd yn cael y mawl a'r clod. Felly o Dduw, ter di'n plith, rho disgwyliadau mawr I ni. I ni'n gofyn I ti roi baich ar ein cylonau ni I weddio y byddi di yn dod ac yn ymweld âth blant unwaith eto. I ni'n gofyn I ti fod yn bresennol yma nawr. Gad I bob yr un ohonom fod yn ymwybodol o'th bresenoldeb yma. Y bydd na gynhesrwydd arbennig, y bydd ysbryd I yn ein cynhesu ni ac y bydd ein calonau yn llamu oddi fewn. Ter felly tywalt ysbryd arnom, ter di'n plith, I ni'n gofyn hyn oll trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen.
Dych ni ganu Carol rhif 28, I noson braf serenog bu cynnwrf yn y nef, y cynllun mawr cyfoethog yn cyrraedd Bethlem dref. Carol rhif 28 gewn ni sefyll i'w chanu. Bydd am yn testyn o 3 Ioan ar drydedd adnod. Trydydd epistol Ioan ar drydedd adnod. Canis mi a lawenychais yn fawr, pan ddaeth y brodyr a thystio leithi am dy wirionedd di, megis ag yr ydwyt yn rhodio mewn gwirionedd. Nawr, mi roedd yr apostol Ioan yn sgrifennu llythyr at ei gyfaill Gaius. Ni'n gweld yn yr adnod gyntaf yr rheneriad at yr annwyl Gaius, yr hwn yr wyf yn ei garu mewn gwirionedd. Nawr, mae'n debygol iawn fod Gaius wedi cael ei achub o dan gweinidogaeth yr apostol Ioan. Ac yr oedd yn ŵr a oedd yn annwyl. Yn amlwg o'r llythyr, yn amnwyl I Dduw,
Yn sicr yn annwyl i'r arglwydd Iesu Grist, yr oedd yn annwyl yn ôl y dystiolaeth amdano. I'r eglwys hefyd, yr oedd yr eglwys yn edrych ar hwn fel un annwyl. Ac hefyd yr oedd yn annwyl iawn i'r apostol Ioan. Ond beth mae'n olygu? Beth mae pobl yn ei feddwl yw bod yn annwyl? Mae'n amrywio, yn diwe. Petai'ch chi'n gofyn i bobl beth yw annwylder, a byddwch chi'n gofyn, bydde rhywun yn dweud, mae'n berson annwyl. Wel, mae hwnna'n eitha pen agored, ac mae'n dibynnu pwy sydd yn ei ddweud. Ac yn aml iawn chi'n clywed pobl yn dweud, mae hwn yn berson annwyl, ac eto efallai yn byw bywyd na ddylse fe. Ond fod na adegau fod e'n gallu bod yn garedig, felly mae'n rhyfedd ond yw. Y beth y mae pobl yn meddwl yw bod yn annwyl. Yr hyn mae pobl yn ei feddwl sydd yn dderbyniol yn amrywio, ac felly hefyd yr hyn y mae pobl yn ei ddernad sydd yn anerbyniol yn amrywio llawer. Dyna yw natur cymdeithas. Mae barn pobl am y pethau yma yn amrywio o le i le, o berson i berson. Be ni yn gwybod yw fod cymdeithas wedi hen droi cefn ar Dduw, ar ei ddydd, ar ei air, a'i ganllawiau, ac nid oes ystyriaeth i awdurdod gair Duw, ac felly mae dyn yn dod i'w benderfyniad ei hun o'r hyn yw bod yn annwyl. Does dim cytundeb cyffredin beth yw bod yn un annwyl. Ond, fe gewch chi fe'n gair Duw. Mae'r Gaius yn un annwyl iawn. Ac fe gewn ni weld beth yw bod yn annwyl. Nid bod yn annwyl yw bod chi wedi agor y drws i rywun, a bod chi'n neud na bob tro, mae pobl dweud, mae'n un annwyl, mae'n agor y drws i fi ac yn gadael fi trwyddo, neu mae'n codi fyny a mae'n rhoi ei gader i fi, falle rwy'n ar y bws, ac yn codi fyny eisteddwch fyna, dyna un annwyl, mae cymdeithas yn dweud, ac falle bod y person yma yn berson sydd yn byw bywyd gwbl anfoesol, ac eto gyd maen nhw'n dod i'r casgliad, mae un annwyl yw achos bod nhw'n gwneud un peth bach. Ond nid fyna sydd fan hyn, pan mae'r ysgrythyr yn defnyddio geiriau, yna mae yna rhywbeth arbennig. Wel, gen i weld maes o law sut un oedd Gaius yr oedd yn un annwyl a pham. Wel, cyn i ni edrych ar hynny, hoffwn ni yn gyntaf edrych ar achos i bryderu, yn ail achos i lawenhau, ac yn drydydd yn olaf achos i obeithio. Wel, yr achos i bryderu, edrychwch ar yr ail anod. Yr annwylid. Yr ydwyf yn bennaf dim yn dymuno dy fod yn llwyddo ac yn iach fel y mae dy enaid yn llwyddo. Nawr, be ni'n gweld fyna, doedd dim achos i bryderu yng nghyd-destun Gaius, nag oedd. Nid oedd hyn yn achos o bryder iddo fe. Dychmygwch yr apostol Ioan yn ysgrifennu atoch chi a darllen geiriau fel hyn. Dyna, wel, allai ddim dychmygu fe yn yr oes i ni'n byw ynddi. Efallai fan hyn, fan draw, mae yna ambell un byddwn ni'n gallu disgrifio, ond oes ddim llawer byddwn dod yn y cyd-destun yma. A fyddai'n bosib cael y fath ddymuniad amdanom ni. Dychmygwch, dymuno y byddai'n sefyllfa materol ni, deiarol, neu ein sefyllfa oedd o ddydd i ddydd, yn llwyddo yn yr un ffordd ag yw ein cyflwr ysbrydol. Dychmygwch beth rhyw bargen yn cael ei roed. Fe gewch chi fwynhau bendithion iechyd, llwyddo yn y byd ac yn y blaen ac yn eich gwaith, neu beth bynnag yw e. Fe gewch chi fwynhau'r peth yna, petai modd sicrhau llwyddiant materol, perthnasau, yr un lefel a chyflwr llwyddiant yr enaid. A beth nhw'n dweud, beth ni'n mynd i wneud? Ni'n mynd i edrych i weld sut y mae eich enaid chi, cyflwr eich enaid chi, llwyddiant eich enaid chi, ac fe gewch chi lwyddo yr un maint mewn pethau eraill. Dychmygwch. Fe wel Ioan ei gyfaill Gaius fel un a oedd ei enaid yn llwyddo. Yr oedd yn ffyddlon, yn eglur ei safiad,
Ac felly gall ddymuno y fath lwyddiant tebyg mewn materion eraill iddo. Oedd e'n dweud, dwi eisiau gweld ti'n llwyddo, dwi eisiau gweld ti'n iach, ac mae hwnna'n dda, yn diwe. Mae gyda ni'r dymuniadau felly i bobl pethau materol. Dydyn ni ddim eisiau gweld pobl yn dioddef, dydyn ni ddim eisiau gweld pobl yn mynd heb bethau, dydyn ni ddim eisiau gweld pobl yn sal ac yn y blaen. Felly, i ni yn dymuno, ond yn fwy na hynny yw'r ysbrydol. Yr ysbrydol wastad yw'r pen. Dyna beth ddyle fe fod. Ein dymuniad ni bob tro i bawb yw cyflwr ysbrydol. Dyna fe ddyle fod yn flaenllaw, fel unigolion, fel eglwys, fel pregethwyr, beth bynnag yw y nod wastad yw nid eich cyflwr materol, ond eich cyflwr ysbrydol. Ond wrth gwrs i ni'n dymuno'n dda am y pethau eraill. Fyddwn ni ddim yn dymuno drwg ar neb, a fyddwn ni'n gwneud yn gorau i gallu helpu. Ond yn bennaf yw y cyflwr ysbrydol. Ac mi roedd hwn yn llwyddo, yn ysbrydol. Ac felly mae'n gallu dweud, bydde di yn llwyddo yn yr un ffordd ar wyt ti'n llwyddo yn ysbrydol, bydde di yn llwyddo mewn pethau eraill hefyd. Dychmygwch y byd, y di-gred. Beth i ni yn gwybod yw, dydyn nhw ddim yn cael eu heiddiant ar y cyfan tra'r y ddaear. Achos beth ni yn gwybod yw, Mathew 5:45, fel y byddwch blant i'ch tad, yr hwn sydd yn y nefoedd, cynnes y mae efe yn peri yw hael godi ar y drwg ar da, ac yn glawio ar y cyfiawn a'r anghyfiawn. Nad yw cyflwr ysbrydol y byd yn dda, mae Duw mor garedig yn ei ras cyffredinol, mae'n caniatáu'r hael wenu ar y drygionus, ac i'r glaw syrthio ar y drygionus, ac ar y da. Mae yn bendithio nhw, maen nhw'n cael y bendithio yma, dyn nhw ddim yn cael eu heiddiant. Ond fe fydd pob un ohonom yn derbyn ein heiddiant rhyw ddydd, os nad ar y ddaear, yn sicr yn rhagwyddoldeb, ond dyna chi drigaredd i'r sawl sydd yn ei wrthod, mae yna drigaredd anhygol fan hyn. Yr oedd Ioan yn dymuno y byddai Gaius yn llwyddo yn yr un lefel, ac o'r oedd yn ysbrydol, rhaid bod hwn yn ddyn anwyl, yn ddyn ysbrydol, yn ddyn da, i gallu cael y fath ddymuniad. Ond dyna chi drigaredd y mae Duw yn dangos at y sawl sydd yn ei wrthod. Nad ydyn bob tro yn cael yr hyn sydd yn adlewyrchiad o gyflwr y heneidiau tra'r y ddaear. Beth am chi sydd wedi clywed am ffordd a chawdwriaeth o sil i sil? Mae yna rhai yn does na. Sydd wedi clywed am ffordd a chawdwriaeth ac heb ymateb. Peidiwch chi a meddwl gan nad oes barn wedi dod hyd yn hyn nad yw yn dod. Ac peidiwch a meddwl mae cadarnhad yw'r ffaith bod dim barn wedi dod i chi barhau yn eich angrediniaeth. Peidiwch a meddwl felly, fe gewch chi'ch heiddiant maes o law, falle gewch chi fe tra'r y ddaear, ond yn sicr pan ni'n camu dragwyddoldeb, fe fydd yn digwydd. Beth am y crefyddol? Sut fyddai arnoch chi petaech yn cael yr hyn sydd yn adlewyrchiad o safon eich enaid? Yr hunan falchder yna, y gwrthod ildio i Grist yn llwyr am iachawdwriaeth. Ni'n gallu dychmygu nawr os byddwn ni'n mynd am daith ac yn gallu gweld mewn i'r chydig eglwysi sydd ar ôl, a lle nad yw'r efengil yn cael ei ffregethu, lle ni ddychmygu beth ni'n mynd ar hyd a lled ein gwlad ni yn gweld rhain, ac mi fydda yna falchder, a dydyn nhw ddim yn fodlon ildio Iesu Grist yn llwyr am iachawdwriaeth. Mae rhaid i fi fyw yn dda ac mae'n llawn o weithredoedd. Edrychwch arno fi, dwi'n mynd i'r capel, dwi'n canu'r emynau, dwi'n rhoi i elusennau, dwi'n garedig i'r tlawd, a dwi'n neud o'r holl bethau yma. Mae'n rhestr hir o bethau da y mae pobl yn ei wneud. Dychmygwch beth taw nhw'n cael yr heiddiant yn ôl safon yr enaid, o'r ôl cyflwr yr enaid yn cael materion daearol, iechyd, mwynhau, pleser, yr holl bethau o ddydd i ddydd. Dychmygwch beth taw nhw yn cael yr hyn sydd yn adlewyrchiad o gyflwr yr enaid. Mae cyflwr i heneidio nhw'n drychinebus. Maen nhw wedi gwrthod Crist, maen nhw'n chwarae crefydd. Oes unrhyw beth gwaith i fod yn chwarae crefydd? Beth am y sawl sy'n gwneud proffes? Mae hwn yn waith beth to. Sut gyflwr sydd ar eich enaid chi? Ga i ofyn hyn. A yw eich enaid chi yn llwyddo? A yw e'n iach?
A oes arwyddion eich bod yn annwyl yng ngolwg Duw? A oes arwyddion ei fod ef yn annwyl I chi? A yw yr arglwydd yn dod yn flaenllaw yn eich meddyliau? A yw ei ewyllus ef yn holl bwysig I chi wrth I chi wneud penderfyniadau bywyd? A ydych chi yn galw ac yn gweddio am arweiniad? A ydych chi yn dweud dwi eisiau gwneud ewyllus yr arglwydd a dyma sy'n bwysig? A ydych chi'n genfi genus am ei ogoniant yn torri'ch calonnau pan ych chi'n gadael ei lawr? Efalla'ch bod chi'n rhoi pwysles mawr ar eich iechyd, eich swydd, eich cyfoeth. Dychmygwch derbyn rhain yn ôl cyflwr yr enaid. Dychmygwch beth chi'n cael popeth ar y ddaear yma yn ôl cyflwr yr enaid. Sut siap fydde arnoch chi? Sut olwg fydde ar eich bywyd chi? A ydych chi wedi gosod yr arglwydd yn gyntaf? Neu ydych chi'n chwarae o gwmpas gyda pethau? I chi gorfod neu'n siŵr bod chi wedi cael y gorau o popeth a chi'n rhoi'r arglwydd yn ail neu'n drydydd. A dyw e ddim yn flaenllaw. Ond nid felly fan hyn gyda Gaius. Yr oedd Ioan yn edrych ar hwn yn dweud, rwy ti. Mi rwy ti yn un annwyl. I ti di gosod yr arglwydd yn ben. Mae dy enaid di yn llwyddo. A dwi'n dymuno y ceidi, fel y mae dy enaid yn llwyddo y pethau eraill yma hefyd. Wel, gadewch I ni symud ymlaen. Achos I lawenhau te. Yma'r efengil sydd wastad wraidd y cyfan, yr hyneriad at yr annwyl Gaius, yr hwn yr wyf yn ei garu mewn gwirionedd. Dyna chi berthynas sydd rhwng y saint. Pan yn cyfarfod rhywun, chi roed I ni wneud hyn, pan yn cyfarfod gyda rhywun am y tro cyntaf ac yn gweld mai brodyr a chwiorydd ydyn nhw yng Nghrist Iesu. Falle bod chi wedi cwrdd â rhywun pen draw'r byd ac yma nhw yn blant i'r arglwydd Iesu Grist. A chi'n gweld yn syth fod yna berthynas, I ni'n siarad yr un iaith, I ni ar un dymuniadau, a mae yna debygolrwydd ynom ni fel pobl. Bod ni o gefndiroedd gwbl wahanol, mae yna rhywbeth am rhain brodyr a chwiorydd. A pan mae gras ar waith y mywyd enaid, mae'n cynhyrchu sancteiddrwydd, mae'n cynhyrchu prydferthwch. Ond hefyd cyd perthynas agos yma, edrychwch yn y drydydd adnod, canys mi a lawenychais yn fawr pan ddaeth y brodyr a thystiolaethu am dywirionedd di, megis ac yr ydwyd yn rhodio mewn gwirionedd. Oedd e'n gallu dweud, mae yna rhyw gariad yma tuag at Gaius, mae yna rhyw berthynas agos, achos y gwirionedd. Achos yr efengil, mae yna rhywbeth, unwaith mae rhywun yn dod I gredu, mae yna rhywbeth yn syth sydd yn dod yn nhw at ei gilydd. Mae'n anhygoel ond diwe. I ni gallu edrych nawr hyd yn oed ar gyfnod fel hon ac etholiad cyffredinol wedi bod. Ac yn aml iawn byddwch chi'n dweud, dydyn ni ddim eisiau trafod gwleidyddiaeth achos dyw'r pethau yna ddim yn bwysig. Fe allech chi cael bob un o'r cynrychiolwyr o bob un parti a dwi ddim wneud dim gwahaniaeth nag yw. Achos pam y rhai wir wedi credu, mae yna rhyw undod yno. Mae yna rhyw undod, mae yna rhyw gariad yno, mae yna rhyw debygolrwydd bod ni'n cytuno ar beth eraill, byddwn fe'n rhyfedd beth tawn ni'n cytuno. Fyddwn ni ddim yn cytuno siwr o fod, ond dwi'n rhaid mae'n bwysig. Y pethau ni yn cytuno yw pethau pwysica bywyd, sef yr efengil. A dyma beth sydd fan hyn, rwyf yn ei garu mewn gwirionedd ar sail y gwir, ar sail yr efengil. Dyna sydd o'r raidd popeth. A dyma beth, mae'n dweud fan hyn yn y drydydd adnod, mi a lawenychais yn fawr pan ddaeth y brodyr. Roedd yn hapus pan ddaeth y brodyr ato. A thystiolaethu am dywirionedd di, megis ac yr ydwyd yn rhodio mewn gwirionedd. Dyna beth sydd yn achosi Ioan lawenhau. Yn wir I chi, dyna sydd yn achosi I holl weision yr arglwydd lawenhau. Ond dyma ddyle achosi y mwyaf o lawenydd I bob Cristion hefyd. Pa bynnag berthynas ni'n sôn amdano, os ni'n rieni ac yn meddwl am ein plant a baich dros ein plant, neu os ni'n meddwl am blant ysbrydol, rhai sydd ddim yn perthyn ni'n yn ôl y gwaed, ond mae yna rhyw berthynas yna oherwydd ei bod nhw wedi dod I gredu. Ond dyna beth ddylen baich ni fod? I weld gras Duw ar waith. Dyna yw'r peth pwysica oll. Ond nid yw'n dris pan chi'n gweld pobl, yn aml iawn, sa'n licio'r pethau yma, pan mae pobl, gobeithio bod neb yn neud efo'n hyn, ond anfon llythyrau mas ac yn dweud am eu teuluoedd nhw. Dwi ddim yn un sy'n licio wneud hynny. Mae'r fath o edrychwch pa mor glyfar ydyn ni.
Drychwch pa mor llwyddiannus yw fy mhlant. Edrychwch maen nhw wedi gwneud hyn a'r llall, ac mae yna restr hir, ac i ni'n ymfalchio yn y peth, ac mae yna rhywbeth am y peth, ond i ni'n meddwl, ai dyna yw'r pethau pwysica? Efallai'r peth pwysica yw hyn, y mae gras Duw ar waith yn ei bywyd. Dyna beth yw'r peth pwysica. Gallai'n plant ni fod yn ennill fwyaf o arian yn y byd i gyd. Pa wahaniaeth byddai fe'n neud os maen nhw'n mynd i golledigaeth? Dyna chi driennus. Dychmygwch ni yn hysbysu'r holl fyd, nawr mae hwn wedi dod yn brif weinidog. Edrychwch, mae'n ennill cyflog eitha da. Mae fyna, mae pawb yn y byd yn ei nabod. Mae mor glyfar, mae mor llwyddiannus. Ond mae'n ddigred ac mae ar ei ffordd i golledigaeth. Ai dyna'r pethau pwysica? Ond nid y pethau pwysica yw'r sail y gwirionedd. I weld gras Duw ar waith. Dyna beth oedd Ioan. Dyma beth sy'n neud i Ioan fod yn hapus. Dyna sy'n rhoi gwen ar ei wyneb. Dyna beth sydd yn peri i'w galon neu lamu oddi mewn. Dyna'r peth pwysica oll. Mi a lawenychais yn fawr pan ddaeth y brodyr a thystiolaethu beth bod ti wedi cael swydd arbennig o dda. Dychmygwch yna. Dychmygwch beth ai Ioan wedi dweud hyn. Mi a lawenychais yn fawr pan ddaeth y brodyr thystiolaethu dy fod i wedi cael dy ddewis i gynrychioli dy wlad. Wel, sa'n credu bydda hwnna wedi bod yn achos y lawenydd o'r mwyaf iddo fe. Falle bydde bod yn hapus. Ni eisiau gweld pobl yn llwyddo. Ond yr achos o lawenydd fwyaf pan ddaeth y brodyr a thystiolaethu am dy wirionedd di megis ag yr wyt yn rhodio mewn gwirionedd. Dyna peth pwysica. Mae gras ar waith yn dy fywyd i. Dyna chi eiliad pan oedd Ioan, sut oedd e, falle oedd yn eistedd ar y pryd, dwi ddim yn gwybod, falle yn sefyll, oedd far fi'n dechrau, dwi ddim yn gwybod. Ond fe ddaeth y brodyr. Falle bod rhain yn weisio yn yr arglwydd yn dychwelyd o daith pregethu, neu rhain meddwl falle yn aelodau o'r eglwys ble roedd Gaius, ond pwy bynnag oedden nhw'n nabod Gaius. Ond pwy bynnag oedden nhw, y newyddion sydd yn berthnasol, fe wnaethon nhw dystiolaethu am dy wirionedd di, megis ag yr ydwyd yn rhodio mewn gwirionedd. I ti'n rhodio mewn gwirionedd. Dyna'r peth pwysica, o'n i mor llawen, o'n i mor falch, o'n i mor hapus. Ac os nad oedd hyn yn ddigon, mae'n pwysleisio yn y bedwaredd adnod. Mwy llawenydd na hyn nid oes gennyf, sef cael clywed bod fy mhlant yn rhodio mewn gwirionedd. Does dim mwy o lawenydd iddo fe nag i glywed fod ei blant ysbrydol yn rhodio mewn gwirionedd. Yr oedd yn llawenhau, gan wedi clywed a gweld fel y mae dy enaid yn llwyddo, yr oedd ei enaid yn llwyddo. Dyna pam y mae hwn yn rhodio yn y gwirionedd, y mae gerddediad yn dda, mae wedi llwyddo, mae'r enaid yn iach. Drychwch, mae yn y gwirionedd, mae'n rhodio yn y gwirionedd, mae enaid yn llwyddo. Dyna i chi'r peth pwysica. Falle nad yw gyflog yn fawr iawn. Falle does neb wedi clywed amdano fe o'r blaen. Ond un peth oedd yn wir, roedd yr eglwys wedi dod nôl a dweud oedd Ioan, mae Gaius, yr un dath i gredu dan dy weinidogaeth di, mae wedi deall. Ac mae cael bod yn ei gwmni fe, i ni'n gweld gras Duw yn llywyrchuddio oddi ar ei wyneb. Dyna'r pethau pwysica. Llwyddiant yr enaid. Beth yw'r gwrthwyneb i lwyddiant yr enaid? Wel, gwrthwyneb hyn yw cyflwr naturiol yr enaid. Yr enaid nad yw yn byw i'r pwrpas y creuwyd. I ogoneddu Duw a'i fwynhau am byth. Nid yw enaid naturiol yn gallu gwneud hyn. Enaid naturiol ddim yn gallu gogoneddu Duw a'i fwynhau. Does dim llwyddiant yr enaid fyna. Dwi ddim yn naturiol iddo fe. Ac oherwydd y cwymp, oherwydd pechod, mae'r enaid yn farw ac yn rhodio mewn tywyllwch. Mae'r esymu wedi lygru, nid yw'r enaid naturiol bellach yn gwybod hyn sydd yn plesio Duw, nid yw am wybod yr hyn sydd yn plesio Duw, mae hwn nawr am ddilyn llwybr ei hunan,
Os mae crefyddol ydynt, maen nhw eisiau dilyn I crefydd ei hun, fydd nhw'n gosod i'r rheol ei hun, yn cyfiawnhau unrhyw weithred yn ôl eu cydwybod ei hun. Neu os ydyn nhw'n bobl moesol, mae eu moesau ei hun, maen nhw'n ei ddilyn, dyn nhw ddim yn dilyn unrhyw foesau gan gair Duw. Maen nhw wedi creu eu moesau, maen nhw wedi dod I ryw benderfyniad fod hwn yn iawn a hwnna ddim. Pwy sydd wedi dweud wrthyn nhw, dwi ddim yn gwybod. Ond rhywsut neu gilydd, maen nhw'n gyffyrddus, dyma beth sy'n iawn, dyma beth sydd ddim. Ond beth ni yn gwybod yw dwi hyneidio nhw ddim yn llwyddo. O gwbl. Does dim llwyddiant yna. Dydy'r enaid yna ddim beth ddylse fe fod, ond dyna chi wahaniaeth ar enaid sydd yn llwyddo. Yr enaid sydd yn y gwirionedd. Yr enaid sydd wedi derbyn meddyginiaeth am gyflwr marwol yr enaid mewn pechod. Dyna enaid sydd I llwyddo. Mae mor wahanol i'r byd, ond yw e. Nid enaid sydd yn llwyddo yw un sydd gyda'r cymwysterau gorau, yr A serenog yma, neu'r A serenog, a sa'n siŵr beth ddaw mewn 2-3 blynedd, yr A serenog, ac fe fydd na rhywbeth arall ar ben hynny, ac fe fydd na A serenog B, neu bydd na rhywbeth arall, sa'n ni'n gwybod na. Ond nid dyna'r llwyddiant, dyna beth ni'n eisiau. Beth ni'n eisiau gweld fan hyn yw'r enaid sydd wedi derbyn y moddion. Y meddyginiaeth am y cyflwr marwol oedd ar ei enaid. Dyma un sydd wedi llwyddo, y mae wedi derbyn y iachawdwriaeth sydd ar gael. Yr enaid oedd yn feichus yn cario ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Yr enaid oedd yn llwythog ac yn flinderog. Dyna beth sy'n rhaid bod cyn dechrau unrhyw beth. Mae rhaid eich bod chi'n gwybod rhywbeth am ei ogrwydd fel mynyddoedd byd. Mae rhaid gwybod rhywbeth am y llwyth anferth yma ar eich ysgwyddau chi, a chi ddim yn gwybod pa le I droi. Ond enaid sydd wedi gweld y cyflwr yma, gweld ei dynged heiddiannol, yr enaid sydd wedi nawr dod trwy arweiniad yr ysbryd glân at droed y groes. Dyma'r enaid sydd wedi llwyddo. Dyma'r enaid sydd wedi seilio ar y gwirionedd. Y mae hwn wedi bod at y groes, at droed y groes, ac yno ar droed y groes yr oedd y gwaed yr arglwydd Iesu Grist yn llifo'r ffynon yma wedi hagor, ac bod modd golchi pob un staen pechod I ffwrdd. Lle mae'r arglwydd yn delio gyda pob un bryw, y creithiau y mae pechod wedi adael, y mae Iesu Grist yn delio â phob un. Dyma yw llwyddiant enaid. Pan y mae ei ogrwydd llethol, y mae Crist yn delio ar cydwybod. Dyna enaid sy'n llwyddo, lle nad yw I gydwybod yn I lethu fe mwyach, gan fod Iesu Grist wedi delio gyda'r cyfan. Hwn, lle mae ddeir pob pechod. Dyna enaid llwyddiannus. Dyna enaid sydd yn llwyddo, lle mae'n gallu dweud, mae ddeiwyd pob un pechod dwi wedi I wneud. Pob un dwi wedi meddwl, pob un dwi wedi ystyried, pob un dwi wedi ddweud a'i wneud, yr rhai dwi ddim yn gwybod dim byd amdanynt. Mae'r cyfan wedi ei maddau. Yr enaid sydd yn llwyddo yw'r un sydd wedi ei wisgo a chlogi'n cyfiawnder Crist. Dyna chi wisg rhyfeddol. Perffeithrwydd Iesu Grist yn ei orchuddio. Does dim syndod bod hwn wedi llwyddo. Roedd Gaius yn un oedd yn gwisgo clogin perffeithrwydd Crist. Felly yng ngolwg Duw y Tad, mae'n gweld perffeithrwydd, mae'n gweld sancteiddrwydd llwyr. Dwi ddim yn gweld pechodau Gaius Marina wedi cael ei delio ge. Mae hwn wedi orchuddio'n llwyr. Ni a fethodd yn llwyr I gadw gorchmynion y tad. Ni a fethodd gyrraedd y safon o bellffordd. Mae yn ein gorchuddio ni'n llwyr a'i gyfiawnder I berffeithrwydd. Dyna llwyddiant, dyna perffeithrwydd. Dim syndod bod Ioan yn llawenhau. Yr oedd Gaius wedi clywed am yr efengil, wedi clywed am yr Iesu. Yr oedd wedi credu yn yr arglwydd Iesu Grist, wedi credu'r hyn dywed gair Duw am ffordd iachawdwriaeth. Dyma beth oedd Gaius wedi wneud. Yr oedd wedi gwrando ar Ioan siŵr o fod yn pregethu, ac wedi dod o dan argyhoeddiad o bechod, ac wedi dod dan gyfarwyddyd Ioan tyrd at droed y groes. A beth nath e? Fe ddath at droed y groes. A beth ddigwyddodd? Fe nath yr arglwydd tynnu bechod I ffwrdd a'i hoelio i'w groesau a'i olchi yn ei waed. Dyna beth sydd wedi digwydd. Fe gredodd cyfan. Yr oedd Gaius yn gwybod mae nid o weithredoedd ei hun oedd cael achubiaeth, ond trwy Iesu Grist.
Mae fe yw'r ffordd y gwirionedd ar bywyd. Dyna be, mae e wedi ddeall. Dwi e ddim yn un clyfar, falle, dwi e ddim yn un enwog, dwi e ddim yn un poblogaidd, dwi e ddim yn un pwerus. Dyw'r pethau yna ddim yn bwysig nag un. Yr oedd hwn wedi seilio yn y gwirionedd. Yr oedd gras diw ar waith, a dyna pa mae e'n annwyl. Wel, gadewch ni symud ymlaen. Ni wedi gweld yr achos i bryderu, ma'n achos i bryderu. Dychmygwch petai chi'n cael yn ddaearol, yn faterol, yn ôl cyflwr eich enaid chi. Yn ôl yr amser i chi'n rhoi i Dduw, a'ch dymuniadau, a'ch dyheuadau, a bod chi'n cael yn ôl hwnna, bydde fe'n drienus o'n i bydde fe. Mae'n achos i bryderu gan lawer. Mae'n achos i lawenhau yn does. Dyma beth roedd Ioan yn llawenhau. Ac onid dyna beth ddylse ni fod yn, beth ddylse fod yn peri ni lawenhau. Petai rhywun yn ffonio ni ddweud bod na rhywun annwyl i ni wedi cael rhyw newyddion gwych o swydd gorau'r byd i gyd a bod nhw wedi cael ei gosod i fyny a poblogrwydd mwyaf byd. Dychmygwch petai rhywun yn dweud na, wel ie, byddwch chi'n dweud, neis iawn, dwi'n falch iawn dros ydi, ond petai nhw'n ffonio lan i'n dweud, dwi wedi dod i gredu yn Iesu Grist. Ond nid dyna'r peth bwysica. Ac wedyn bod nhw'n rhodio'n ffyddlon. Bod na eglwys arall yn dod, mae hwn neu hon, mae hwn yn cerdded yn ffyddlon i Grist. Mae nhw wedi gwneud proffes, ond chi'n gwybod beth, mae ei weld. Ni'n gweld fan hyn, adnod 300,000 a wynychais yn fawr. Pan ddaeth y brodyr a thystiolaethau am dy wirionedd di, megis ac yr wyt yn dal, allech chi ddweud, i rodio mewn gwirionedd. Mae yna achos fan hyn i obeithio. Dyna chi gobaith sicr sydd yn yr Efengil. Ond ceir pryder pan gweld rhai awn a broffes. Lle nad oes ffrwyth amlwg i weld. Lle nad oes tyfiant. Dychmygwch chi nawr, beth i ni'n gweld gan amla dyddiau hyn yw bod na rhyw broffes, os na sim llawer o broffesi bellach nag oes yn yr oes i ni'n byw ynddi, ond pan mae yna broffes i ni bron iawn yn bodloni ar unrhyw beth. Cyn belled bod nhw wedi gwneud proffes, dwi ddim yn mynd i gwestiynu fe. Pwy ydw i gwestiynu fe? Wel, mae digon o le gyda ni gwestiynu fe. I ni'n gwneud niwed mawr i'w heneidiau nhw, os nad ydyn ni'n gwneud nhw'n sylweddoli, ydych chi wedi deall? Peidiwch cael eich twyllo i feddwl bod proffes, mae rhaid bod rhodio mewn gwirionedd. Mae yna bryder fawr i weld os mae yna broffes, a nad oes na ffrwyth amlwg i weld, lle nad oes tyfiant, lle nad ydynt yn tyfu mewn gras, lle nad ydynt yn tyfu mewn sancteiddrwydd, os nad ydych chi'n gweld gwahaniaeth yn y ffordd maen nhw'n siarad gyda'ch gilydd. Os nad oes na wahaniaeth yn eu hagwedd nhw, tuag at eraill, mae'n achos i bryder. Glywson ni yn dod am adeg y diwygiadau, lle oedd yr asynod o dan y ddeiar yn y pyllau glo, ddim yn deall y glowyr bellach. Ddim yn deall y cyfarwyddiadau, achos doedden nhw ddim yn rhegi dim mwy, doedden nhw ddim yn greulon dim mwy, doedden nhw ddim yn gast y tôn y llais hyd yn oed. Roedd na wahaniaeth, roedd gras yna nawr. Ac felly roedd nhw ail ddysgu'r asynod. Dydodd rhywun, os nad yw ein ci neu ein cath, os ganddoch chi a ni fel anwes, yn gweld y gwahaniaeth ynoch chi, yna mae yna rhywbeth o'i le. Achos os ych chi wedi gwneud proffes, fe ddyle fe fod yn eich cartref, yn eich stryd, yn eich gweithle, lle bynnag i chi, fe ddyle fe fod amlwg bod gras ar waith, fod sancteiddrwydd yna. Mae yna bryder o'r mwyaf pan ni'n gweld pobl yn cyfiawnhau yr hunan yn ei bydolrwydd. Mae'n anhygoel. Mae yna bobl sydd mor alluog yn chwilio'r ysgrythyr ac yn darllen yr ysgrythyr, ond maen nhw'n darllen yr ysgrythyr pam mwyn ffeindio adnod i gyfiawnhau bydolrwydd. Nos Wener. Mi roedd yn un siopa am tua awr a hanner. Gafon ni gyfle, fi ni siopa Nadolig, a ni ddim yn agos i orffen. Chwa beth, dwi ddim eisiau mynd ar nos Wener to. Caerdydd ar nos Wener, cyn Nadolig. Yr oedd y meddwdod, yr anfoesoldeb, y sŵn, roedd yn afiach.
A mae yna Gristnogion yn hapus ei byd yn y fath amgylchiadau. Os Gristnogion. O, mae'n achos i bryderu yn does. Lle chi ddychmygu Gaius, petai yn yr oes yma, yno yn ganol dinas Caerdydd ac yn chwilio am adnod i gyfiawnhau bod yn iawn i yfed, bod yn iawn i fynd i bartio, fod yn iawn i wrando ar y gerddoriaeth anfoesol yma, fod yn iawn gwisgo fel hyn, bod yn iawn neud ar llall, bod yn iawn peidio mynd i'r cwrdd tair gwaith ar y sydd, bod yn iawn a esgeluso ymgynulliad pobl ddiw gyda'i gilydd. O, dwi wedi blino ti'n mynd bach. Mae'n iawn edrych at ti ar ôl dy hunan, a'r holl beth yma. A dyna beth i ni'n ei weld heddi, dyna beth i ni'n gweld yn y byd efengylaidd, bod na ryw gyfiawnhad dros bydolrwydd. Lle'n dychmygu bod Gaius felly. Roedd hwn yn un annwyl yng ngolwg Crist. Roedd Crist yn bopeth iddo fe. Roedd Ioan yn dweud, o rwyt ti'n rhodio, rwyt ti yn llwyddo, yn ysbrydol. Mi roedd ti wedi profi gras Duw, ac mae'r ffwyth i weld rwyt ti'n cerdded yn y gwirionedd. O, mae'n bryder yn diwedd. Pan ni'n gweld y neidiau yn chwilio am gyfiawnhad dros bydolrwydd. Yn gosod y byd yn flaenoriaeth. Nad oes lle i bethau'r arglwydd, nad yw yn dod at i'r arglwydd. Dyna i chi drieni pan mae rhywun yn gwneud proffil. A dyn nhw pryn yn y cwrgweddi. Pryn yn y cwrddau pobl ifanc. Pryn yn yr oedfaon ar y sul. A'r esgus lleia, a'r esgus cyntaf, arosau gatre. Bwysig. Chwilio am unrhyw esgus. Dyna chi wahaniaeth i'r rhai sy'n methu dod, maen nhw'n torri calonau. Na, dyn nhw'n gallu bod na. Na fydden ni'n gallu bod na, ac yn dymuno bod na, ac yn gwneud popeth gallan nhw i fod na, ond dyn nhw ddim yn gallu. Dyna chi wahaniaeth, ond i ni'n byw mewn oes lle mae pobl yn chwilio am unrhyw esgus. Does dim lle i beth yr arglwydd, mae'r rhain yn gwneud proffes. Dydyn nhw ddim yn newynu a sychedu am gyfiawnder. Ond dyna i chi obaith, dyna chi obeithiol oedd Ioan am Gaius. Yr oedd hwn yn pwyso ar Iesu Grist ar y gwirionedd. Yr oedd wedi derbyn maddeuant pechodau. Allech chi orffen fyna, oedd wedi derbyn maddeuant pechodau, hwnna'n ddigon. Mae fy mhechod wedi faddau, felly dwi'n rhoi fy mywyd iddo fe. Yr oedd gwyrth wedi digwydd, yr oedd gras ar waith yn ei fywyd, ac roedd ffrwyth i weld, yr oedd arwyddion o fywyd yn amlwg yn mywyd hwn, yr oedd hwn yn profi'n ddyddiol adnewyddiad yr enaid nad yw yn iach, mae Paul yn ei ddisgrifio yn Galatiau. Chi eisiau gwrando ar eneidiau sydd ddim yn iach. Galatiaid 5:17 ymlaen, cynnes y mae'r cnawd yn chwynychu yn erbyn yr ysbryd, a'r ysbryd yn erbyn y cnawd, a'r rhai hyn a wrthwynebant ei gilydd fel na allwch neithiwr beth bynnag a wyllysio, ond os gan yr ysbryd eich arweinir, nid ydych dan y ddedd hefyd amlwg yw gweithredoedd y cnawd, yr rhai yw tor priodas, godineb, aflendid, anlladrwydd, delw addoliaeth, swyn gyfaredd, casineb, cynhennau, gwynfydau, llyd, ymrysonau, ymbleidio, heresiau, cenfigennau, llofruddiaeth, meddwdod, cyfeddach a chyffelib i'r rhai hyn, am yr rhai yr wyfyn rhagddywedyd wrthych megis ag y rhagddywedais, na chaiff y rhai sydd yn gwneithur y cyfryw bethau etifeddu teyrnas Dduw. Pam dydyn nhw ddim yn eneidiau sydd yn llwyddo? Dydyn nhw ddim yn Crist. Dydyn nhw ddim yn rhodio yn y gwirionedd. Ond dyna chi wahaniaeth, enaid sydd yn llwyddo, sydd yn rhodio yn y gwirionedd. Enaid sydd wedi profi o ras Duw yn ei fywyd. Grandewch, mae'n mynd ymlaen yn Galatiaid 5:22 ymlaen. Eithir ffrwyth yr ysbryd yw cariad, llawenydd, tangnefedd, hir ymaros, cymwysgarwch, daioni, ffydd, addfwynder, dirwest, yn erbyn y cyfryw nid oes ddeddf, a'r rhai sydd yn eiddo Crist a groeshoel iasant y cnawd, a'i wyniau, a'i chwantau, os byw yr ydym yn yr ysbryd, rhodiwn hefyd yn yr ysbryd. Ond nid dyna beth oedd Gaius, roedd e'n rhodio yn yr ysbryd. Pam? Roedd ei enaid yn pwyso ar Grist, ar y gwirionedd.
Felly orffen gai ofyn cwestiwn I chi. Sut gyflwr sydd ar eich enaid chi? A yw eich enaid chi wedi dod at Grist yn llwyr, ac a yw eich enaid dal yn rhodio yn y gwirionedd? A oes ffrwythau i'w gweld? Ffrwyth edifeirwch, ffrwythau'r ysbryd? A oes prawf bod na rhyw wyrth wedi digwydd? Mae'n wyrth yn diwy. Dwi ddim yn gallu bod yn dim byd arall. Felly mae'r disgwyliadau yma ddim yn ormodol, mae'r disgwyliadau yma'n rhesymol gwasanaeth I chi. Gan fod gwyrth wedi digwydd, bydde ddim yn bosib I unrhyw un fyw fel hyn. Ond os oes ail enedigaeth wedi digwydd, y mae e'n wyrth, y mae enaid wedi dod o fod yn farw I fod yn fyw. Ac felly, gan fod y wyrth yma wedi digwydd, y mae modd byw yn y ffordd yma. Na pan bod hawl dyn ni chwilio am prawf, tystiolaeth, ffrwythau. I ni'n gwrando ar pobl yn ei proffes ac I ni'n llawenhau, ond I chi wastad yn dweud gadewch I ni aros I weld. A yw hwn neu hon yn tyfu. Ac os nad ydynt, mae'n achos I bryderu. Ond dyna I chi achos I lawenhau. Dyna beth I ni'n dymuno cael. Dyna math o alwad. Dwi'n yn digwydd yn aml, ond pa mae e'n digwydd, mae'r galwad ffôn gorau posib. Pan mae rhywun yn ffonio dweud, mae hwn di dod i'r bywyd. Does dim galwad ffôn gwell. Chi'n cael eich ffôn symudo falle yn eich poced, a chi'n dymuno na ddaw yr alwad honno rhyw ddydd. Bod rhywun wedi dod o dywyllwch I oleuni. Ac yna falle ymhen ychydig, dim dim ond hynny bod na rhywun yn dweud, ac yn cysylltu'n dweud, mae na arwyddion o ras fan hyn, maen nhw'n cerdded, maen nhw'n rhodio, maen nhw'n ffyddlon. Dyna beth I ni eisiau clywed, dyna beth yw'r achos I lawenhau. Canis mi a lawenychais yn fawr pan ddaeth y brodyr. A thystiolaethu am dywirionedd di, megis ag yr ydwyt yn rhodio mewn gwirionedd. Gadewch I ni lyddio. O Dduw I ni yn diolch I ti am ffordd a chawdwriaeth, yn diolch am y gwirionedd, yn diolch bod modd I enaid lwyddo, nid I lwyddo yn ei nerth ei hun, ond I lwyddo oherwydd llwyddiant, perffeithrwydd, fuddod yr arglwydd Iesu Grist. I ni'n gweddio, y bydd y fath newyddion yn dod I ni hefyd, y cawn glywed am rai sydd I dod o'i tywyllwch I oleuni yr efengil, ac hefyd yn dangos hynny yn ei bywydau, yn rhodio yn ffyddlon yn y gwirionedd. Te'r gweithio neu'n plith, I ni'n gofyn hyn o trwy enw ac heiddiant ein harglwydd Iesu Grist. Amen. Fel I orffen ein gwasanaeth, gadewch I ni ganu Carol rhif 23, o tyre di Emmanuel a datod rwymau Israel sydd yma nalltid unig trist hyd ddydd datgyddiad Iesu Grist. Carol rhif 23 gen I sefyll i'w chanu.
nawr bydd wedi ras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân fod gyda chwi oll hyd byth. Amen.